Oczywiście używałaś do tej pory nadtlenku wodoru przy różnych okazjach. Ale czy wiesz, że ten prosty i bardzo tani środek sprzedawany w każdej aptece może również pomóc Ci skutecznie zadbać o wszystkie rośliny w Twoim domu? Obejrzyj ten film do końca i odkryj 6 niesamowitych zastosowań tego naturalnego środka, aby Twój dom był przyjemny, wygodny i co najważniejsze, zielony. Do podlewania roślin. Aby to zrobić, rozpuść 2 łyżki stołowe nadtlenku wodoru w litrze wody deszczowej lub zwykłej wody. Ważne jest, aby woda nie zawierała chloru. Następnie dobrze wymieszaj roztwór i jak zwykle podlewaj swój zielony skarb. Do uprawy roli. Jeśli chcesz lekko potraktować glebę perchydrolem, musisz rozcieńczyć 3 ml nadtlenku w litrze wody. Jeśli jednak masz ambitne plany i chcesz stworzyć mini ogródek na balkonie, będziesz potrzebować dobrze uprawianej ziemi. Aby to zrobić, bez wahania rozpuść całą butelkę nadtlenku wodoru w 5 litrach wody. Do opryskiwania liści i łodyg. Wystarczy dodać 3 ml nadtlenku wodoru rozcieńczonego w litrze wody z niewielką ilością cukru. Dzięki temu rośliny będą żyły przez długi czas i będą w dobrej kondycji. Aby chronić przed szkodnikami. Innym niesamowitym sposobem wykorzystania nadtlenku wodoru jest ochrona roślin domowych przed szkodnikami, takimi jak komary, ryjkowce, kleszcze i inne. Aby skutecznie z nimi walczyć, dodaj 40 kropli jodu zamiast cukru i aplikuj roztwór raz w tygodniu. Do zaprawiania nasion. Nadtlenek wodoru nie powinien być rozcieńczany, jeśli używasz go do zaprawiania nasion roślin. Do wzrostu i kwitnienia roślin. Kolejnym dużym plusem rozwiązania jest jego skład. Nadtlenek wodoru zawiera pierwiastki śladowe niezbędne do wzrostu i kwitnienia roślin. Dlatego jeśli używasz nadtlenku, nie jest wymagane dodatkowe nawożenie. Teraz już wiesz, jak niesamowite właściwości ma nadtlenek wodoru. Użyj go do pielęgnacji roślin domowych i napisz nam swoje wrażenia w komentarzach.